Tonton mo dir ou letan tien pe mosad sa swar la. Flag trooping, se enn tradision. Bonjour. Bienvenue à l'hélicoptère. Ramji Essou, DASP. Bienvenue à section hélicoptère de la police. Directive up. Directive down. Alor, sa partisipasion la, pou mwa, se enn moman boukou de fierte, parski le flypast pou lafet de lindepandans, li atandi par boukou dimoun, plis bann dimoun ki al atann sa. E pou et form parti ladan, se enn gran zafer. E premie fwa, normalman, se te enn moman boukou demosion, me li pas vit. E vwala. Nou pou ena kat Chetak ki pou vinn vol dan lindepandans. E nou fer nou flypast, nou flag trooping e nou flypast parey kouma nou abitie. Nou premie fwa lindepandans Champ de Mars, se lane dernier, se le 12 mars 2024. Alor, nou ti dan flypast. Flypast, nou fer a trwa elikopter. Ti ena one leader e de de sak kote. Nou ti dan enn de sa bann kote la, nou ti kopilot avek misie Bobby Jones. Alor, pourkwa laviasion? Laviasion, se enn filier ki bien pa otan komin e li enn challenge, plis ena lavantir, plis excitement. E se plito pou bann dimoun ki pasione par avion, elikopter e tousa. Mo elikopter prefere depi toultan, se Chetak. Samem nou kiltir, nou zwenn Champ de Mars. Nou finn gard nou kiltir fre. Nou finn gard nou kiltir fre. Nature's Juice.